сәлеметсіз біліп жүремін каналының көрермендері, біз байқамай мына панель задач дейді, яғни пуск шығаратын задач панель дейді. Осыны біз байқамай, осылай байқамай кетіп қалады. Оны қалпына келтіру үшін мышканың сол жақ батырмасын басамыз, басып тұрып осы жерге алып келеміз. Осылай байқамай кетіп қалмас үшін мышканың оң жақ батырмасын басамыз, закрепить панель задач дегенге болады, соның үстіне басамыз. Міне, болды, енді осы жерге кетпейді, яғни бір жерде тұрады. Егер сізде біліп жүремін каналында сұрағыңыз болса, осы жерге поискке қалаған сөзіңізді жазыңыз. Ол міндетті түрде табылу керек. Мысалы, Bandicam программасы туралы жазып көрейік. Bandicam. Міне, осындай видеолар табылады мысалы ретінде. Мысалы, ВК-да сөз ВК деп іздеп көрейік. ВК деп жазамыз. Міне, өз видеоңызды осы жерде іздейсіз.